Molweni, ndinguNomafutsha Ndamasetshangana. Ndingumafaku uThahlakandayeni uzicelela zihlamba ngokube ndimlimadleni semnkamandla mhlawumbi kamsizi ungqungqushe. Ndivuyela olu suku ndilifumene namhlanje ikusasa Arts Development ethe yafika apha kwidistrict yase-OR Tambo. Mna ndisise abantwana endizama ukubafundisa i-dance. Ndibulela nexesha esifumeneyo noba belixesha loba ndigqiba kubhala. Ininzi ke into esiyifundileyo apha, indlela yokuphefoma estaging nendlela yokuchoreografa, like ne-counting xa usenza i-dance. Ibaluleke kakhulu. So sifumene lukhulu kule workshop, izinto bezisilela kuthi nento okokubana ke abantwana abakabikho mature apha kwi-dance. Kodwa ndiqinisekile emva kwale workshop baphuma benomdla, beyithanda i-dance, bezokwazi nozichoreografela. Ndiyabulela kakhulu, enkosi.